Due attacchi, organizziamo bene, dai, forza. Non importa, ma c'era, cazzo, ricommessa che sono qualcun altro. Non metto niente. Questo lo so che non te ga fato. Ma come si scrive Alleluia della canzone, quella che si chiama? Bravo! Bravo! Con la H iniziale? Con la H iniziale? Non mi ricordo, c'è il telefono, il mio telefono, guarda. Eh beh, quando uno... Sta drio pal caso de me. Bravissimo. Dai, San Biagio! de girarla in banda. Come cazo se fa a zogar cusì? Abbiamo perso anche questo. Ah, pensavo stessi guardando. 47. Sì o no? Davvero? So che ha più di un 46.